Mi trema dilanti bo, señor Gilbert Basilio, ku tambe ta bini ku dos poema mas. Mi a mira ku ta karakterisá tambe e kolekshon di poema Sok Palabra komo meditativo i m'a sintié tambe ora m'a lesa diferente di e poemanan aki for di e kolekshon i ke pone asta seka filosófiko. Dikon? Filosofia di bida di Lucille Berry Haseth ta den e kolekshon aki. E positivo ke ta para den bida i e speransa ke tin ku kos lo bira mihó. Mira e último piesanan. E poema for di Soko Palabra tin komo título Speransa. Mi tera a sklama pa yobida. Te pega soño. Ta soña lo e ta soña ku ta yobe. O ta yora e ta yora pa nubia priña ku no ke pasa Pari plakia set di su entraña, ma penadó no sa pena largu. Fe, substansia di speransa, ta konsol'é i perkurá pa shelu sera kara, i ora shelu ke, shelu disidí di grita hari! Manda bendishon di awaseru. E suma total. Mi ke konosé entraña di pasado, komprendé ta ken nos ta, skohe huntu un rumbo nobo pa abo ku mi avansá. Banda di tambú, seú ku tumba, impulso nobo bon stiwá. Nos ta prepará pa subi barku, nabegá kualke laman. Segun ta karga hende i balaster, sigui pulu e pepan, e diversidat humano ta balansá e barku pa nos resistí orkan.